Korekto, esaki ta nos di 3 aña ku nos ta organis'é. Kada un aña nos ta huntu ku otro guia, nos ta sinta huntu, anto nos ta wak e nivel di e kliente, e gruponan ku nos ta forma i tambe e aktividat. Osea, e aktividat ta wòrdu ya basá di e inteligensia di e kliente, dus e ta wòrdu adaptá. I e aña aki tambe ta asina ku nos tin 20 kliente ku a partisipá i dje nan nos a krea diferente aktividatnan. Kiko tur bo sa hasi ku nan? Nos a kuminsá un mainta basta fun. Na bin nos a bai den pool. Nos danki na koperashon di departamento di Brio Solo. Na bai landa den pool, despues esei na kome Taco Bell. Despues nos a tin otro programa di kickball, kaminda ku klientenan hunga huntu kontra otro, pero tambe kontra guianan, dus ta nos kontra nan. I despues nos a kab'el ku karaoke night. Kiko e aktividatnan aki ta signifiká pa nan? Pa e klientenan, spesialmente persona ku no ta sali hopi, dus akinan ta manera un parti divertido pa nan sali tòg un ratu di kas, pero tambe nan tin nan mes un grupo ku nan por enjoy. E ta un parti, vooral e parti sosial, i konosé tambe diferente tipo di weganan. Esaki prinsipalmente durante vakansi boso nan ta perkurá pa esaki? Korekto, vooral e último siman di vakansi nos ta hasi un aktividat di kampamentu. Nan ta bin un dia, dus nan ta un weekend, nan keda un dia akinan, despues nan ta bai bèk na kas siguiente dia. Un total di kuantu kliente a gosa di e parti aki? Total di 20 kliente. Dus e tabata un, nos tin kasi ongeveer 10 dama, 10 hende hòmber, dus e tabata bas balansá. I tambe nos tin total di 10 guia. Ok, kiko next tin awor ku boso nan sera, boso kiko ta bai hasi? Awor ku tur kliente bai ku vakansi. Ora ku nos bin bèk, nos bai pensa kiko ta otro aktividat. Nos tin Pasku tambe despues, Halloween, kisas nos por pensa ainda algu pa Halloween. Pero, ban wak, kiko ta bai bira despues. Sentro Man na Obra ta kai bou di fundashon di Stichting SVG, de Stichting Verstandelijk Gehandicapten Aruba. Nos tin diferente departamento, bo tin Brio di Solo, Bibito Pin, i nos ta Sentro Man na Obra. Banda di esei tambe nos ke gradisí mayornan tambe ku a laga e klientenan partisipá. Tambe nos kabesante, señora Elvira Tromp, ku a kooperá ku nos pa e aktividat. Ku nos implementá e plannan ku tambe ta full nos tras, apoyá nos, tambe ta trese su opinion dilanti, su ideanan tambe dilanti, dus nos ta hopi gradesido ku esei. Pa e klientenan vooral, ku por hasi algu otro diferente i ku nan por haña oportunidat di partisipá den un aktividat asina aki.